Cibitari cietu itikwona ndawa. Itikwona ndawa. Wi challenge ingi wita ki county. Cibitari cietu itikwona ndawa. Ingi itikupromotwa ciona kinya tuthi mithima ya antu baake watu ndawa, ni kaba kwaa ndawa utheri. Na utio sheria kuoya na utikithirie thimi. Kuyo? Kwa hivyo, tukua cibitari yetu muri mutwa na ingi ikaera citaitithue status. Reka nkwire. Utire cia mataluama. Cia mataluama ni kaure kaure. No kia kwethirwa ata kwi katero ingi ntango iu au. Hiyo serikali iangalie. Corruption itikuura mbecha aki. Hata hiyo corruption na dawa inaweza kuwa huko. Iangaliwe. Iangaliwe. Na buria nkwenda kuuga, ukia kwigua thirikari ya county ni kurithia ngi. Na county ni ikarithia irio na cibitari itina ndawa. Iu ni shame. Ni aibu. Iu ni aibu. Aibu. County government ikurithia ngi. Ira tutikwenda ikinye kinya kwina igoro, itugwatitie mirimo. Iu ni secret by now, tugwatitie mirimo. Bwana Rubeni, tumesema, tumekataa, katakata. Kiranja akiaria mathikone rutene rwa Nathu, narikitie kuuga ati thirikari ya kaunti nibati kujukia mantu jana.